puhkusid kolm ettevõtlikku last, kel on oma äriidee. Eelmises osas tutvusid nad ettevõtjatega ning täna uurivad juba täpsemalt, millal on õige aeg ettevõtlusega alustada, kuidas seda teha ning mida teha siis, kui kõik ei lähe nii nagu plaanitud. Kertu on õpilasettevõtja ja kliimaaktivist ning üks nullkulu elustiili eestkõnelejatest Eestis. Koos oma sõbrannadega käivitas ta ettevõte, mis toodab kangajääkidest puuviljade, juurviljade ja kuivainete hoiustamiseks kotte. Kui noored võib alustada ettevõtlusega? Siis kui sul on tunne, et mul on nüüd idee, mida oleks vaja maailmas ellu viia. Ma arvan, et seal ei saa kuidagi öelda, et mingi vanus on õige või lihtsalt sul peab olema see idee, et nüüd ma tahan midagi maailmas teha ja siis hakkad pihta. Ma arvan, et ettevõtlusega alustamiseks piiranguid ei ole. Nii noorusega hiljem kui vanusepiiranguid. Mina arvan, et see on kaks osa, et ettevõtlikkus on selles mastaabis nagu selline inimese loomus ja soov midagi ära teha. Ja see võib meil kaasa tulla ka juba kas või sünnist saati. Ja ma arvan, et ettevõtlusega, et tekitada mingi kindel vorm, kuidas sa hakkad ka mingid suuremaid probleeme ära lahendama, kaasates ka ette, nagu meeskonda sinna taha. Seda sa võid hakata testima juba varajases eas. Ja lõpuks seal piirega hilisemas faasis ka pole. Ma arvan, mida varem, seda varem. Ja seda sõna otses mõttes, et tihti peale kogemus just mängib rolli just selles mõttes, mida sa varasemalt oled teinud ja kui sa oled varasemalt teinud näiteks paari ettevõtet, näiteks õpilasfirmat, siis see juba annab sulle oluliselt parema nii-öelda starti, kui sa järgmist ettevõtet teed. Ja mida ma näen, et ilmselt tuleb ka kasuks see, kui sa ei ole võib-olla, kuidas ma ütlen, liiga palju asju elus kokend või noh, et sul on see julgus ja pealehakkamine ja tahtmine ja just nii-öelda nooremana sa oled eriti julge ja siis seda julgust võiks ära kasutada. Kas noorus on startupi asutamisel hea või halb? Ma arvan, et inimese vanusest on olulisem see, kuidas ta mõtleb. Ma olen näinud mitmeid 20-aastaseid, kes on hästi traditsioonilised ja ei näe väga võimalusi maailma muuta. Ja vastupidi on inimesi, kes on mitmekümneaastase töökogemusega, aga nad on hästi innovaatilised ja suuvad näha uusi lahendusi. Et ma arvan, et väga tähtis on pigem see mõttemaailm. Aga näiteks tiimi värbamisel või investoritega rääkimisel ma näen, et tegelikult noorus kahjuks kindlasti ei tule. Tänapäeval juba inimesed saavad aru, et head ideid ja head firmad võivad tulla ka väga noorte asutajate poolt. Et see ei ole mulle ka kunagi takistuseks olnud. Ma arvan, et hästi tähtis on kogu aeg olla nagu selline roheline õun, kes ei saa kunagi valmis. Et selles mastaabis on noorus pigem eelis, et sa oled hästi huvitatud kogu aeg juurde õppima ja nägema, sest see tarkvara ja tehnoloogiasektor on nii kiirelt arenev ja muutuv, et seal kogemuste pagas võib inimest hästi kiirelt panna mugavustsooni, aga selleks, et nii kiire arenguga kaasas keelab hästi palju õppida. Kuidas sa nii noorelt enda ettevõtteid peale tulid? Ma arvan, et tegelikult kõigil noortel on päris palju ideid, mida nad tahaks elus ära teha. Ja samamoodi mul oli ideid juba millega äri teha alates lasteaiast peale. Lihtsalt Bolt oli esimene, mis nii suurel skaalal õnnestus. Et kui oleks sellega hästi läinud, siis ma oleks ilmselt mõne aasta pärast järgmise ettevõtte teinud ja loodetavasti oleks sellega ka edu saatnud. Mitmes ettevõtte Bolt on sul? Ma arvan, et äkki see on kuues või seitsmes ettevõtte. Ma isegi nii täpselt ei ole kokku lugenud. Et mul on paar ettevõtet, mis on läinud pankrotti, ebaõnnestunud. Ja sellest olen saanud mitmeid õppetunde. Ja üks peamisi võib-olla sealt ongi see, et äripartnerite valik on hästi oluline. Et see meeskond või tiim, kellega sa hakkad äri tegema, et te nendega mõtleksid ühte moodi. Et kui te mõtlete erinevalt, siis seal tekivad tülid ja see võib vabalt olla põhjuseks, et sul on isegi hea äri idee, aga lihtsalt meeskond ei klapi ja äri läheb laiali.
aga ja siis on mõned ettevõtted, mis on tegutsevad tänapäevani, aga mis ei ole nii suureks kasvanud, on sellised väiksemad või keskmised ettevõtted. Et Bolt on siis viimane, mis me asutasime 7 aastat tagasi, aga see on kasvanud kõige suuremaks, nii et jah. Kas sa juba lapsena teadsid, et tahad ettevõtjaks saada? Ma arvan, et otseselt mul ei olnud eesmärk saada ettevõtjaks, aga mulle meeldis hästi palju erinevaid projekte ära teha. Mäletan hästi, kuidas minu esimene nii öelda ettevõtlusprojekt oli tegelikult muruniitmine, kus ma olin sama vana kui teie. 10-aastane läksin koputasin erinevate uste peale, kus minu kodukandi Siiumaal oli palju suvilaid. Ja nägin väga täpselt, kuidas nende eluvorm nägi välja, et nad tuli reede õhtul. Ja siis alustasid niitmisega, tegid seda nii laupäeva kui ka pühapäeva hommiku. Ja siis nende puhkus nädalavahetus sai läbi ja nad läksid tagasi mandrile. Sellest ajast ma mõtlesin, et mul on üks eesmärk. Tahan saada omale jalgratast, nagu BMX jalgratast. Ja selle eesmärgi täitmiseks oli vaja tekitada ka omale võimalusi ja vahendeid. Ja siis läksin koputasin 5 majapidamise ukse peale ja ütlesin, et mõelge, kui te loete reede õhtul siia ja muru on juba niidetud, kuidas teil see nädalavahetus hakkaks välja siis nägema. Ja kindlasti ma ütlesin seda 10-aastalt oluliselt arvsamalt, kui ma seda praegu ütlesin ja sain 5 majapidamist endale, kus ma hakkasin seda tööd ka tegema. Ja oma esimese sellise noore unistuse eesmärgi sain paari kuuga ka täidetud. Aga millest koosneb üks hea iduettevõte? Mida on vaja, et teha üks hea start? Eelkõige on vaja teatavad kogust hullumeelsust. See pärast, et kui sa hakkad mitte millestki midagi tegema, no ma seda ilmselt ei tee seda. et siis on vaja sellist pealehakkamisjulgust ja alles seejärvel minust tulevad igasugused oskused ja teadmised ja asjad. Et kõik muu on nagu õpitav ja väga sageli juhtub see, et inimesed, kes tahavad ilmselt mingit probleemi lahendada, nad hakkavad seda otsast arutama ilma, et nad teaks täpselt, kuidas see lahendus käib ja et see idufirma tegemine on ka üks selline hästi tugev selline õppimise protsess. Et kõige rohkem idufirmasid jääb tegemata, ma arvan, peale hakkamise taha, et inimesed lihtsalt ei hakkagi pihta. Ma arvan, et kõige olulisem on selline lahendustele nagu orienteeritus, et kui sa näed mingit probleemi või muret, siis sa võtad seda väljakutsena ja üritad leida, kuidas seda teed, kuidas seda lahendada. Kui inimene tahab, inimene on ettevõtja, ja mõtleb, et mis ettevõtet ta tahab ehitada, siis tal on vaja leida midagi, millel oleks need omadused. See peab olema kasulik, kuna muidu keegi ei taha seda kasutada, sellest ei ole mingit kasu, keegi ei maksa mingit raha selle eest ja nii edasi, nii edasi. Sa pead oskama seda teha. Eks ole? Me leidsime, et meil on selle jaoks oskused olemas. Ja sa leiad, et on võimalik seda teha, et siin nagu kõik asjad on nagu koos, et on need Lego klotsid on niimoodi, et neid saab omavahel kokku panna. Ja kui me juba leidsime, et seda on võimalik teha, sellest oleks kasu, siis mida veel vaja on? Hakkasime ehitama. 6 aastat hiljem, praegu oleme siin, kus me oleme. Ja head idufirmat teha, selle jaoks on vaja, ma arvan, kõige rohkem, see kõlab natuke halvasti või tobedalt, aga müügioskust. Ja müügioskust ma mõtlen mitte selle all, et sa oskad müüa piruka maha 2 eurost, vaid müügioskus selles mõttes, et idufirma asutaja peab kogu aeg veenma teisi, et tema idee on väärt kaasatulemist. Sa pead veenma oma esimesi töötajaid, et nad sulle tööle tuleks madala palga eest. Sa pead veenma oma esimesi kliente, et nad hakkaks kasutama sinu toodet. Sa pead veenma investorid, et nad sulle raha annaks. Mis on sinu soovitus noortele, kes tahavad enda ettevõtet teha? Hakkake pihta ja lihtsalt katsetage. Kui kukute läbi, siis see on täiesti okei. Mõtle, mis läks valesti, mida võiks tulevikus paremini teha ja proovi uuesti. Et ma arvan, kõige olulisem on ka see, et lihtsalt hakata kuskilt pihta, sellepärast, et sa ei oska kunagi ette välja mõelda, kuidas see ettevõte täpselt toimima hakkab, mis seal keerulised asjad on. Hakkad pihta ja käigu pealt selgub, et kas tahad sellega edasi tegeleda või ei taha.
Mitte alati saad ettevõtet edu ja ettevõte ei õnnestu. Põhjused selleks võib olla mitmeid. Millised on ohud ettevõtlusega tegelemisel? No ma arvan, kas seda nüüd ohuks peab just nimetama, aga lihtsalt ei tule välja. Et võib tulla sellist asja, et see algne väga hea idee, mis on meeskonnal tekkinud, ei kas siis tehnilistel põhjustel, kas siis inimlikel põhjustel või siis rahalistel põhjustel lihtsalt ei vea välja. Aga kindlasti seda ei peaks kartma, pigem mõtlema siis, et mida teha järgmine kord teisiti. Et selles mõttes sellised ebaõnnestumised on kõige parem viis õppimiseks ja ei keegi meist ei ole ju otseselt sündinud ettevõtjaks, eks ole, et me kõik ju pidevalt kasvame ja areneme ja mõtleme, kuidas saada paremaks. Et ebaõnnestumised väga tihti tulevad sellel raskel teel kasuks ja kindlasti on eriti tublid õpivad teiste vigadest, aga noh, tavaliselt ikka me õpime enda vigadest. Filmade loomine on selline asi, kus ta on küll väga põnev, väga huvitav ja nii edasi, aga tegelikult seal ebaõnnestub tegelikult ikkagi nagu väga palju. Et ma arvan, et sellist inimest ei ole olemas, kellel sellist ettevõtjat ei ole olemas, kellel kõik filmad muud kui järgest õnnestuvad. Kas sul on olnud mingeid läbikukkumisi ja mis sa nendest õppisid? Mul on olnud mitmeid läbikukkumisi ettevõtjana kindlasti, et ma olen asutanud filmasid või üritanud teha tooteid, mis ei ole töötanud. Ja väga palju nad ei ole töötanud selle pärast, et tagantjärele vaadates ma ei ole ehitanud midagi sellist, mida tegelikult vaja on. Mis on olnud sinu suurimad õnnestumised ja ebaõnnestumised ettevõtjana? Ma arvan, et igal ettevõtjal on hästi palju ebaõnnestumisi, et neid ette lugeda läheks meil väga palju aega vaja. Pigem on oluline on see, et igas ebaõnnestumises on vaja midagi õppida. Iga kord, kui midagi ei tööta, siis sa pead korraks võtma aja maha, mõtlema, mida järgmine kord teha paremini. Aga õnnestumiseks võib lugeda seda, et oli ükskord idee, kuidas võiks aidata inimesel raha üle maailma liigutada. Ja täna on sellest tekkinud ettevõtte, kus on 2000 töötajat ja me aitame miljoneid kliente üle maailma iga päev. See on väga suur õnnestumine, aga selle sees on palju väikseid ebaõnnestumisi. Ka kõige paremate ettevõtjate selja taga on tavaliselt pots vussilejunud asju ja oluline on see, et sa nendest vussiminekutest õpid ja siis oma järgmist asja ehitades nagu seda uusi teadmisi ära kasutad, et väga arva on need, kellel esimene kord õnnestub ja väga arva on need, kellel mitu korda järjest õnnestub, et tavaliselt juhtub vahelike jamast ka. Kui sa oled ettevõtja, sa pead harjuma sellega, et väga tihti sa ebaõnnestud ja teed vigu. Kui seda kardad, siis on väga raske saada ettevõtjaks. Tänane challenge on siis ära arvata, kui palju kaalub üks sisukott. Et sisukott on kahes suuruses, suuremad, väiksemad. Ja teie saate arvata, kui palju see suur kott kaalub. Äkki mingi 80 grammi. 40. 35. No nii. Tõe hetk. Ainult 16. Ja kui me tegelikult neid kangaid valime ka, siis me valimegi selle järgi, et nad oleksid hästi õhukesed. Sest et siis, kui sa poest midagi ostad, paned kaalu peale, siis tegelikult võibolla sa maksad 1 või 2 senti selle kotti raskusest, aga tavaliselt rohkem küll mitte. Nii et see suur kott kaalub ainult 16 grammi. Läbikukkumisi ei tasu karta, sest need on ettevõtja elu loomulik osa. Oluline on igast ebaõnnestumisest õppida ja julgelt edasi minna. Järgmises osas saame aga teada, kust leida hea idee startupi loomiseks ja kuidas olemasolevad ideed veelgi paremaks liifida. We'll be right back.
saates osalenud 500 lapsed. Morten Siimar, Karolin Kägi, Marta Johanna Tammiste. Startup saatesarja toetati Startup Estonia programmi raames Euroopa regionaalarengu fondi vahenditest. Külasta meie veebilehti vista.vivita.ee www.vivita.ee